Aku secara perlahan. Anjay. Ini. Betapa hati yang tersakiti, racun yang membunuhku secara perlahan. Bruh. Bruh. Ya, tak mungkin orang lain. Nope. Bruh. Bruh. Bro, bro, bro. Di dalam sini, bro. Habis darah lagi. Jaringan su. Nope. Oh, hit parah, cok. Bruh. Nope. Bruh. Nope. Mati, mampus lu. Mampus. Belum pernah lihat kan rusher pakai sniper? Oh, hei. Oh, jarang pake sniper aku, cok, tapi skillnya tuh loh. Ping, anjing, ping. 600 ping, anjrit. Surprise, motherfucker. Ping 400, anjing. Loh. Nice. Mati, mampus lu. Bawa, Bang, bawa, bawa, bawa. Ambil ujung zona, Bang. Pingku tidak stabil, Bang, hati-hati. Bang, ada orang di bawah. Loh, kok hilang? Eh, kok nggak ada, anjing, hilang, goblok! Kena tapping lagi, anjir. Satu lawan satu, boy. Hei, jangan. Walau jaringan tidak stabil, tetap chicken.